Kasang jaw ya ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Matut nna ndai buga hpung hpe ra kaji ra kaba lam hta naw lam woi la na hpe myit mada ai. Sara a ntsa hta grau nna Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup lu wa u ga. Dai ni gaw anhte IKBC hpung hku nna Jinghpaw Wunpawng htunghking hte maren ndai nyen lit shat lit hpe gun jaw ya hkalum la ga ai. Chyeju kaba sai re, anhte Jinghpaw Wunpawng htunghking nga ai hte maren, ning rai nna manu maga kabu hkun-num ai hte rai nna me hkapawk hkalum la hta sha n-ga, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a htunghking nga hte maren, ndai lit gun jaw gun ya ngu gaw, kaba dik htum ai shagrau tsaw ai lam hku na ngai langai mi hku na hkam la hku re ngu, dai rai majaw, mayat tsawra ai nu wa ni hku na, anhte ningbaw wa hku nna me shatsam dat ai, shatsam ga ni hpe rai timung, nye a myit krawdung kata hta e galoi ma aru bang tawn da let e, nu wa ni shatsam ai lit ni hpe e, dai Madu a na mying ningsang hta e n nyet n hprai sha ai na me grau nna, kangka sadi dung ai hte na e kasang kalang na gun hpai lu na matu, matut na nawng sa wa na nngai, ngu ai lam hpe e Madu Yesu a mying ningsang hta e, ndai Wunpawng htunghking nga hte maren gun jaw gun ya ai shat lit hpe kabu gara na hkap la let e, nu wa ni shatsam ai lit hpe mung kabu gara na hkap la ai lam hpe e, matut na tsun shana mayu nngai re, chyeju grai kaba sai.